Jadi no oya komentar sangomane khögu imane, "Hana onekhe sibai khöda ba gamaedola." Jujur, ya'odo lö onekhe ba gamaedola. Jujur, ya'odo lö onekhe ba gamaedola. Apalagi amaedola kan dari zaman nenek moyang. Jadi lö mungkin takarang-karang manö gamaedola tanpa ta'ila maknanya. Niŵa'ö göi, ebua nono geja ama, ebua nahi jga. Da'ö nono fangali böröjisi, da'ö nono fangali bu'u kawonö, samatohu götö-götö, samatohu ngarohua. Böböhöi tobali ita samatohu götö-götö, böböhöi tobali ita si tobali fangali böröjisi, tapi setidaknya masih ta'ingat-ingat. Jadi kebetulan bapa khögu onekhe ba gamaedola. Ya'odo lö onekhe ba gamaedola, bapagu onekhe ba gamaedola. Terus rata-rata ba khöma na fahuhuo za'ua, tafagu-fagu gamaedola ataupun kata-kata motivasi. Jadi ba gandrö moguna nifotöi niŵa'ögu mungga bongi ma leleke, leleke, aduh bebe berdal ningagu, frongo-rongo na so zame gamaedola. Na so zomasi ndra'o gamaedola ra, uhalö khögu, utagö khögu. Jadi na ya'odo lö onekhe ndra'odo, andrö na lamane ndra'o, halö khöu si halö na lö halö, doro khöu si doro na lö. Ah, moguna manö gandrö, tafake gandrö. Aefa hö, ato zomasi khögu, öta'ila nono falua manö gamaedola nilaumö ndrö. Sorry. Ya'odo tenga lamarti ube gamaedola umane khömi, u'aja ami mifalua. Itu tergantung diri masing-masing. Terserah ya'o na falua na ya'odo tergantung lö mungkin ubuka khömi na no falua gamaedola nilaumö. Tapi setidaknya wöi ine berkan berme zaman nenek moyang da so gamaedola. Moato ia da'a na ba zaman ia na ogolifö gamaedola. Jadi setidaknya na no ta'ingat-ingat khö ifuli ta'ingat-ingat gamaedola bi olifu, bi sampai olifu. Tenga na lamarti umane khömi mifalua. Lö, lö u'aja ami mifalua. Berato ge zohina-hina ya'odo belum tentu falua. Tapi tenga lamarti u'aja ami mifalua ataupun no bisa gini-gini. Tapi kan so ingat khö ndra'odo ena'ö lö olifu ita. Jadi na so, ya'odo ada bedanya ndra'o ba ndraono alawe tanö bö'ö. Ya'odo lebih omasi ndra'o nongkrong ba si so ndra bapa-bapa, börö na fahuhuo ndra bapa-bapa, fao-fao khöra kata-kata motivasi atau gamaedola. Jarang nongkrong ndra'o ba si so ndra alawe, börö na fao-fao ita khö ndra mama-mama atau ndraono alawe. Hadia khö nifacunöra menggosip. He, andrö wöi na gasane. He, lö, itu beli kamana sio wöi suma, he, alai do de suma. Na jadi sama cuno wili wara, begini, begini, begini. Paling anti ba wa'aurigu menggosip. Mending na ine ufondrondrongo li ndra bapa-bapa si fao-fao kata-kata motivasi. Jarang ya'odo nongkrong ndra'o khö ndraono alawe. Paling na nongkrong ndra'o khö nawö-nawögu. Itu pun na sempat fakai ba bisogu saya ada ini facunöra menggosip khö nawöra. Mending saya menghindar. Börö lö ba wa'aurigu andrö, belum tentu wa'aurida ke depan hawisa. Hana oföna tafacunö-cunö nawöda, lö ta'ila hawisa ita na'i. Sinandrö, na ya'odo lö onekhe ba gamaedola. Jadi, hulö si mane wamacunögu khömi. Jadi, ya'odo da'ö nö belajar ndra'o na falukha ndra'o khö ndra kake-kake, usofu-sofu khöra. Na so gamaedola somasi dödögu, uhalö khöra, he lö utöngöni pada